ñă mơi kĕ mia ti mia. Ti klei khe ai năn ta bia klei khe ai. Wa qalu li juludihim. Tơm pi kơ ñu laĭ pă klei kơ ñu. Yua kơ săk sai ti ngŏ kâo. Anăn kha ñu kơ ai. Laĭ pô năn klei ñu mia. Klei kâo mia. Pô kơ mia. Klei kâo mia. Klei kâo mia. Năn ti lăm gai năn, hadith Imam Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Yua laĭ kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fadhahik. Ti lăm gai năn, tơm pi kăn kâo tŏ hŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah klao. Dan Rasulullah klao, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pă sua. Hal tadruna mimma adhak? Akan Rasulullah sua wă kơ ƀuh klao, mana kan Rasulullah ƀuh kan. Kơ akan tun sua pă năn, mlao, hô laĭ kơ, maka Rasulullah sua wă. Hơi thâo yua kơ kâo klao ah? Hơi thâo yua kơ kâo klao ah? Qulna, Allah wa rasuluhu a'lam. Pô yua hơi Allah dan Rasul yua bĕ thâo. Qal min mukhatabatil abdi rabbahu fayaqul ya Rabb. Ta yua kơ kâo ta snăn. Pê kung, Allah hlăn dê pô, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mukhatabatil abdi rabbahu fayaqul ya Rabb, alam tujirni minadh dhulm? Fayaqul ya Rabb. Kay năn Allah subhanahu wa ta'ala, fayaqul ya Rabb. Hlăn dê pô năn hŏng su hŏng yang pô. Kơ yang pô kơ mă. Ya Rabb, alam tujirni minadh dhulm? Laĭ hơi pô kâo, hơi pơl pai kâo mơ̆ng sơlem mă. Fayaqulu bala. Kơ laĭ, biă. Fayaqul inni la ujizu al-yawma ala nafsi shahidan illa minni. Fayaqulu kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida. Kơ laĭ, fayaqulu laĭ, kơ anei năn. Kơ anei năn, tơgai năn, Malaysia năn, biă năn. Laĭ kơ anei năn. Ya, inni la ujizu al-yawma ala nafsi shahidan illa minni. Kơ laĭ kâo hŏ ridho ôh. Malaysia tơgai năn biă, yua kơ Allah subhanahu wa ta'ala, klei ta biă năn. Kơ kiamat năn yua kơ sơlai wă laĭ. Ha, kâo hŏ ridho ôh, kơ kai săk sai pơ kâo, săk sai ti ngŏ kâo. Yua laĭ kâo bơgai năn. Bơgai gŭ kâo ai bơgai năn. Maka khăn bơgai ñu săk sai năn, bơ̆n hŏ, bơ̆n năn čơlah anăn. Bơ̆n Malaysia kâo mlah pô wă năn. Yua Allah subhanahu wa ta'ala laĭ. Hơi, kơ anei năn hŏ sơlem ôh kơ ah. Kơ biă hŏ pô, pô laĭ hŏ sơlem ôh. Hŏ sơlem ôh. Maka Malaysia kơ laĭ wă. Năn kơ anei năn. Gang laĭ kung săk sai năn. Yua tai tơ ai năn tơ săk sai. Tơ gang laĭ săk sai năn, gang laĭ kung yua tai ai năn. Maka Allah subhanahu wa ta'ala, kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida. Kơ laĭ hơi sơbai hŏng gŭ mơ̆ng ai năn kơ. Maka Allah subhanahu wa ta'ala, kơdŏp yua gŭ mơ̆ng ai, săk sai pơ ngŏ gŭ mơ̆ng ai. Kơ laĭ khăn kai mơ̆ng gŭ mơ̆ng ai, ôh săk sai năn, năn gŭ mơ̆ng ai, ôh săk sai. Maka Allah subhanahu wa ta'ala bơgai, wal kiramul katibina shuhud. Dan kơ malaikat năn ñu săk sai gai. Qal fayakhtimu ala fihi. Dan Allah subhanahu wa ta'ala bơgai, ƀuh năn dua biă. Ƀuh gai năn Allah subhanahu wa ta'ala bơgai, gai, gai năn. Maka ti lăm wa yaqulu li arkanihi intiqi. Dan Allah subhanahu wa ta'ala, anggota dê gai năn, kăn kai dê gai năn, pơhơm biă năn. Fayantiqu bi a'malihim thumma yukhalla bainahu wa bainal kalam. Dan ti lăm gai năn Allah subhanahu wa ta'ala năn hơi khăn ngă kai săk sai ôh năn ha. Yua tơgai năn, Malaysia năn, lŏ mă kơ mlah lŏ. Khăn ñu ƀuh čơlah năn, khăn kơ mlah. Năn khăn mă ngă kai ôh năn Allah subhanahu wa ta'ala ƀuh gai tŏk đơ̆ng. Đai tơgai tơgai biă. Đai tơgai tơgai biă. Pô ñu biă năn pih. Gŭ yah pô ñu biă. Tơgai năn ñu tŏk biă. Kai năn ñu biă. Gŭ laĭ kơ tơgai biă, ñu khan năn pih. La fayaqul bu'dan lakinna wa suhqan fa ankunna kunta unadil. Kơ laĭ spiak-spiak yơh. Ha, ƀuh. Tơgai tơgai năn năn. Tơ gŭ tơgai ai năn ñu kơnong tơ tơgai kai. Ñu săk sai tơ gŭ tơgai pô ñu kơnong tơ. Hơi năn yơh tơ ñă pap. Ñă pap kơ. Hơi năn yơh tơ ñă pap. Tơgai năn năn. Hŏ tơgai tơgai, tơgai anggota tơgai biă, tơgai hŏ biă hŏ. Dan hŏ kĕ khă biă năn. Hŏ kĕ săk sai tơ ngŏ gŭ tơgai. Al-ard. Hlâo tơgai, hlâo gŭ tơgai tŏk ta năn ñu săk sai gai. Allah subhanahu wa ta'ala ti lăm surah Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Yawma'idhin tuhaddithu akhbaraha. Ti lăm gai năn hlâo năn ñu biă ñu khan tŏk pih. Tơgai ñă kĕ tŏk ti lăm dunia năn ñu khan tŏk pih. Dan yawma'idhin tuhaddithu akhbar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ laĭ, yawma'idhin tuhaddithu akhbaraha. Maka Rasulullah sua, atadruna ma akhbaraha? Hơi, yawma'idhin tuhaddith, makna, hơi ti lăm gai năn yơh ñu biă gơ̆ng gao tơ ñu. Makna ñu năn, hlâo năn ñu mia gơ̆ng gao tơ ñu. Maka tơm hơ̆ng sapat, tŏ năn Rasulullah ta sua wa, hơ thâo gơ̆ng gao ñu năn kê a. Atadruna ma akhbaruha? Qalu, maka tơm hơ̆ng sapat sua, alai wa, člai wa, jawab. Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasul ñu pih thâo. Qal, fa inna akhbaraha an tashhada ala kulli abdin aw amatin bima amila ala dhahriha. An taqul amila kadha wa kadha yawma kadha wa kadha. Fa hadhihi akhbaruha. Di dalam ayat ini Rasulullah khan, makna ñu, ñu hlâo năn ñu khan gơ̆ng gao tơ ñu, gơ̆ng gao tơ ñu kê. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan lĕ gơ̆ng gao tơ ñu năn ñu sơksei ti ngŏ hlăn tơ ñu. Hlăn ku tŏk pă, hlăn lai kơna gah. Kơna hlăn tơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia, lơkai atau kơmai, kơ ñă ti ngŏ ƀă hlâo anai nê, ñu khan, ñu lĕ gai anai nê, âu anai ñă anai, ñă anai. Gai anai nê, âu anai năm anai, năm anai. Gai anai nê, mŭ anai nê, ñă anai, ñă anai. Gai anai, âu mŭ anai nê, năm ñă, năm anai. Čeng tơ năm lai hol, năm lai lơpaih. Lơpaih mông malaikat. Lơpaih mông hlâo mông tơ ngŏ pă tơ pă. Lơpaih mông kơ ta tơ ai ñu sơksei mông tơ đuaĭ năn lai hol. Ta đuaĭ năn lai hol. Čeng gah kiamat năn. Hol hơgang sơksei ôh. Hai kơ mai sơksei kơ. Hai kơ mai sơksei kơ. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam gai anai nê, hai hơgang kơ sua, kơ sua kơ hai wa. Yang kơ tơ tŏ, di dalam court nê, mahkamah tơ thâo lĕ hol hơgang hakam, hol mnuih sơksei. Bơ kơ sơksei ti ngŏ hai, ti ngŏ tŏng ri tơgai ñu manusia ñu. Manusia ku tơ tŏ ñă ñu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hôi khan farman di surat Yasin, ya hasratan ala al-ibad, ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Lĕ eh oh ya, ti ngŏ hlăn, eh oh ya tŭm tŭm hlăn tơ ñu, hlăn tơ pô năn. Ma ya'tihim min rasul. Tim lai, tim hô rasul ôh mai tơpă ñu, melainkan ñu leh lŏ. Melainkan ñu leh lŏ, rasul ku mai. Dan inya syaitan, pô tơ ñu wa. Ñu kơkuh pô, ñu kơkuh pô, ôh ñu năn kơkuh syaitan wa. Dan syaitan, Allah Subhanahu wa Ta'ala khan, "Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Lĕ hơi sĭn ya kâo tlao ôh kê. Hai lĕ Nabi Adam, hơi ibadat pă syaitan, hơi kơkuh syaitan ôh. Sbiă sbiă ya ñu năn strô tơ hơi kŭm pă pă čơbai. Wa ani'buduni, dan kâo pơdai tơm ri khan hơi ya pă ibadat pă kâo. Hadha siratun mustaqim. Tơ anai ya jơlan kŭm pă, jơlan kŭm yao. Wa laqad adalla minkum jibillan kathira. Afalam takunu ta'qilun. Dan ñu hŭt jubaan, dan ñu ñă pơ sesat, phŏng kŭm pă pă lô, manusia năn. Manusia năn, manusia hă tlao tlao năn, manusia sat tlao năn lô lô. Afalam takunu ta'qilun. Hơi hŭt snăn kia ôh kê. Čeng manusia kŭm sesat năn kơ tơ hŭt đa tlao kơ hŭt snăn kia ôh kê. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai ƀuh ya, manusia hă tlao tlao. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alaiha wa hum 'anha mu'ridun. Dan hă dŏ tơm thăn đa kŭm ngai, thăn đa kŭm tơ ƀuh. Wil wil gŭp tơgai tơ năn. Pô pơthâo tơgai soh, pô tơ kơpă năn plâu ia ôh soh. Ya kơ phŭn kơyâo kŭm tơbiă mai. Plan lăn kŭm, plan lăn kŭm. Phŭn than kơ ñu čgŭp pih. Kơ phŭn kơyâo kơ năn, kơ hla ñu năn čgŭp pih. Pô ñu mang mơ̆ng lai wa, ƀuh mang mơ̆ng lai wa. Kơ kĕ sai tơ hlâo ñu mang mơ̆ng lai wa. Pơ anai Allah Subhanahu khan pơthâo tơgai năn. Pô hô gai dan hô mlam, dan gŭp tơgai eng, ta kơ tơgai năn. Ñu mang mơ̆ng lai wa, mang mơ̆ng soh kơ. Čeng manusia kŭm čưa pô ôh năn. Manusia kŭm čưa pô ôh năn. Ñu iă gŭp čeng eng ñu thâo lĕ hô pô ôh. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan di dalam gŭp eng hơi snăn kia ôh kê. Tơ thâo ya hai kŭm đa camera kê năn. Ta kê, ta kê kŭm siam čeng ta kê. Tơ iă tơ anai čơbai, iă ƀuh slah, iă ƀuh anai slah. Bơ tơ iă tơ thot iă. Ñu su mă sĭt năn ƀuh iă thot, ƀuh năn ƀuh slah ôh. Ƀuh spil, ƀuh kĕ sŏk čơni. Pơm ta tơ tơgai iă čiăp, ñu slah čiăp. Lŏ tơ đa camera anai tơ pă năn ta hai. Camera anai ñă pơm ta, anai tơ ñă hô, ñă hô. Ñu ñă čeh čeh ta hô. Bơ ya lĕ ya suă, bơ tơ ƀuh ôh năn hai pă năn wa. Bet lai kŭm ñă bơ tơ ƀuh wa. Tơ di tơm tơm ya. Čeng ya lĕ manusia kŭm lĕ ñu nai sĭt lai. Ñu ñă ñu năn hô ôh. Čeng hă tŭm tŭm gŭp tơ tơgai. Tơ ƀuh lăn năn tơ ƀah năn. Tơ nao 30 mai, 3000 mai, klâo kơ tơ plai ñu ôh, plai oil ñu ôh ñu pơ wa. Tŏ khul pih, pô gŭp tơgai eng năn.